khajani takhok te boksong phati sing tini morkini amani khorangno tui wansuk layano tinini o video ongkha masia phatra te diari phatra rokni video rokni kok phirongmung tini o borokni kok haikeno sing borokno kok phirok layano o sangsar ha ongkha komor phlainai te abo morkini sampli hini sing wansuk nai mano sijak tongo kaisa jon berem tangnei batang sibani simi sisni norok o sangsano ta hamjakdi o sangsani mungsano phano ta hamjakdi sangsano hamjak khele norok aphano hamjagi maya oro belai kheno srai srai sing juri sangsano hamjagi ni tongkhangke sing aphano hamjagi maya hini sau tam hinba o sangsaro tongmani beba khamya musung marok mokolbai nogoi manna musung marok o sangsani mani rokno tui kungsuk marok omorok bebakno aphani aroni phaimaya o sangsani phaimase khajani bairok singor kuthuk ke wansugni hangke o sangsani jotto manui abo aphanaroni phaimaniya sangsani je kungsuk marok saktor marok mokol nogoi manna musung marok abo aphaneron phaimaniya phia o sangsani phaimani se hini sau tinio ama kaitani bodolok o sangsani kokno tui o sangsani kok bai khe sukna hani kokno soi sanan nayo bisik se lasima singsa boroni kok baino borok manjagi tongo tamosa o sangsar tei sangsaro borok manna musung marok bebakno paiduru gohni sau phia kaitor musung tui tongnai borokhe bomol brum brumno kathang tongphainai phari sing basngao thanglayano o kathar elembak porima bisingtei sing saiman sugo sukna hani mungsasik manino sangsani mungsasik mani bai soi se manya phia o butu arok tamo khlai himale sangsani nukhungo ama tongtuino sukna habo ama tong hini je borok kok pilai tonglayo tei abno tui borok belai khe tong thokjagui tonglayo baksa baksa borok over confident borokno sukna haw thangnai hini sao abo borni bagui bisikse talika hamyani kok phaidike sing borok wansungma haikeno wansugui nailayano amani khorang khrake joto bosarno khnatok jago phia o khorang salcha kamawi thango tamni hinba sing o sangsaro tongphlainaya hayada hinke borokni kokbai thamjake wansugui nake sangsani nukhungo ama tongtuino sukna hawbo ama tongo hinke o amani khorangbo salcha kamawi thangnai o sangsani hayada o kok thairok bai sing saimankha sangsani mungsasik mani bai sukna hano soi se manya suknao apha kaito simise tongo sing kaitono tamni apha hin aboni video description lingo rijak tongo thangi nai mano aboni bagui ang sao morkeni amani khorangno tarik 30 tamni hinba abo morkeo nono khiklai naise joto khorangno sukna haniya bujina bagui hasing khungo jefro no braisa hai manirok tei mani chikondok samung naitugui berayo afro borok samungni sari eba khorang khnawi daktino o samungno naitugui mano phia rattlesnake hinei kaisa bis ganang sibuk tongo boni samung hinke hasing khungo tongnai mani chikondok bo boni samungno khiyo kasarna bagui hasingo habui tongo tei boni khitungno sakao toniwi kaisa khorang snamo abono hasing khungni mani chikondok khnawi borokni sajaknai mani hinei wansugui gnao thango yagulo monogui sajagui payo o kokthani bisingtei sing kaisa kok bujiwi mano o bis ganang rattlesnake hinke ama kaitor boni mung botongo jahangilja norok katal rok saimandi boni mung abono tei abono morkini sampili hinibo sing wansugui nai mano tei o sibungni khitungni khorang hinke morkini amani khorang o morkini amani khorang khnawi je ganao thangnai bo o hasing khungni manui chikondok hai monok jagui payo tei morkeo oklai khibijakna bagui bohok bisingo tonijago abonini bagui bisikse kirima singsa kok hayada phaidike sing phunukjangmani berem neisinei batang sisniwo porilayano aro tamo sijak tong phola bai hamjak katal phaide hini sao phola hangke pholano tei hamjak katal hangke abo motharok borok o hamjak katalno ba tamni ama kaitor hini sanani mosungjak saise manya ama hinkeba ama nota bo bahike hamjak katalongai manphinaiba boteo isa kajak phirai haide abo belai kheno lazima singsa kok borni bagui ama already basa ganang oise amango hinke bo bahike tesa hamjagongi manba hamjakba gathar kajage kho sikrano se hamjak katal hinai manoble abo bisikse butua wansukmung hayada khajini bairok phaidike o hamjak sabo singtebo saimana bagui kaisa video snamjak tongo description o link rijak tongo thangi naimano singtebo naijai jise berem doksidok batang
tangsi thangnobo nailayano buma basano methema haike ang bonorokno methemnai norok Jerusalem o khaksangma manano o kokthai kokno bujina bagui pharising te kaisa butang nailayano toling sakni bothopno snamteike sakni bosarokni sakao bukarang pehelti kangkhung peheli borokno kobului tontui bukarang sakao khe borokno tuyo subrayung saisungse bono tui dului tlangkha bobai baksa arote mungsasuk Syria matai krui belai kheno srai srai khajani bairok sini kaitor Israel lokno toling haike murigu huni sao toling haike protect khlai huni sao tei ama bosarokno naikolma haike naikol huni sao oro kaitono ama hini sanan thangmaniya hinkeba borni moteba kaitor toling bongui mano toling kaitor se phaisine borni bagui hinke tabuk norok saiman khana o ama eba ama Jerusalem hinerok borok jotono lama kornai mangse morkeni lamao himrinai mangse borokni khorangno ta khnajadi borni khonang khnawi je thangnai borok morgeo se klainai tamni hinba borok simi morgeo thangna mosungjagia nonobo anobo tlangnani bagui chaitogui tongo norok sojak tongri kaitor norok jottono hamari klaitun amen।